Буряад ТВ телесубаг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Сайн байна, телевизор харагшад. Би Зэдын районһоо бүхы Бурятиингаа арад зониие Сагаалганай сайн үдэрөөр амаршалаад, бүхы дэлхэйн сайные хүсэхэ байнаб. Гэр бүлэдөө эбтэй эетэй, урагшаа санаатай, олон нүхэдтэй боложо, сайн сайхан һуухатнай болтогой. Эжы аба, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Хүндэтэ нүхэдүүд, минии одноклассникууд, минии эжымни, абамни, абгаймни, Сагаан һараар амаршалнаб. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ манай Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг хүн зон. Мүнөө энэ иимэ һайхан сагаан һара соо хүхэ модон могой жэлээр та бүгэдэниие үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. Тиигээд саашадаа бүхы энэ арад зондоо, үетэн нүхэдтөө, хамтаа 60-дахи һургуулида ажаллажа байһан эхин ангиин багшанартаа баһал ехэ ажалдаа амжалтатай ябаха, тиигээд лэ удаан, ута наһатай, удаан жаргалтай байхамнай болтогой гэжэ тандаа үреэхэ байнам. Мүнөө энэ шэрүүн хатуу сагта манай олон хүбүүднай, буряад хүбүүднай, бүхы Россимнайшье хүбүүднай сэрэгэй тусхай операцида ябажа байна. Тиимын тулада эдэ хүбүүдтээ баһал ута наһа, удаан жаргал, тиигээд лэ түргэн саг соо түрэл нютагтаа бултадаа гэр бүлэдөө, аха дүүнэртээ, эхэ эсэгэдээ бусажа ерэхыень ехэ үнэн зүрхэнһөө баһал хүсэхэ байнаб. Сагаалганаар, нютагайхид, Сагаан һарамнай сэбэр байг, сэлмэг, үсөө боложо байна, тэрэмнай түргөөр дүүрэг. Хуу һайн байгты. Улаан наранда, алганда хаалгүй, ханабар залаатай хара эльгэмнай. Олоной хэлэндэ дарагдалгүй, улаан эрьехэн зүрхэмни. Поздравляю всех с Сагаалганом, желаю счастья, здоровья, самое главное. Сагаан һараар, Сагаалганаар.